So, o fama, gyda fi apricots, a mae'r apricots ma'n melys neis, neith o rili mynd yn dda efo'r caws. Dyn bach o olive oil da, a dyn cut side down, just straight ar y charcoal. Dwi yn lyfio'r sŵn sizzlo na, hwnna di'r sŵn gorau yn y byd. So mae hein ond i cael rhyw munud y ddau o'n a hynna dwi'n chwilio am. Dwi isio'r charred bits na fan'na lle mae'r flavour i gyd. So mae hein yn chillio wan ar yr ochr heb y charcoal, a wan dwi eisiau adio dim bach o'r caws. So dwi eisiau ddewis yr Tysilio, oedd y blas really neis a dwi'n gweithio eitha meddalu neis ar yr apricot. Torri dim bach o chunks. Adio y caws i'r apricots. A wan dwi eisiau pimpio fe fyny efo'r mwy, adio dim bach o mwg i fewn. So dwi rosemary fa. A mae hwnna jyst yn mynd i adio dim bach o mwg iddyn ni. A straight away, mae'r smell yna'n amazing. Lleuad ar tan mae'r caws yn meddalu. Mae hwnna'n rhoi amser ni wan i jyst cychwyn ei salad bach simple. Dwi'n dechrau efo'r dressing. Dwi'n rhoi 3 rhan olew i 1 rhan finag, juice lemon, halan, pupur a mwstad whole grain. Wedyn i'r salad, celery, chili, nionyn coch, coriander a watercress. Wedyn adio'r dressing i'r salad a mae'n barod i fita. Salad, caws dafar, Tysilio. O, mae'r dressing na'n wych. Mae'r caws am really neis o'r apricots. Be ti di wneud iddo? Caws chi, star of the show. Ei fynd i fewn am fwy. Famous. O, gwych, diolch. Pa dyn. Diolch.